Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama channel Waktunya Herbal. Bagaimana kabar kalian? Semoga sehat-sehat saja, dan yang sakit semoga disembuhkan segala penyakitnya, dan juga segera dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada kesempatan kali ini atau pada video kali ini, saya ingin memberikan informasi bagaimana caranya mengobati batuk dahak atau batuk kering ya, dan juga terasa sesak di dada ya, nafas sesak. Di sini saya akan menyediakan beberapa bahan ya. Terlebih dahulu saya akan memilih bahan ini namanya pala ya. Ini pala yang sudah saya ambil dan sudah saya keringkan, dan usahakan jangan ambil yang basah, maksudnya jangan yang muda, ambillah pala itu yang kering ya, yang sudah kering, yang sudah tua. Jadi pala ini mudah didapat di pasar-pasar, juga banyak yang jualan ya. Biasanya ini dipakai buat rempah, dan di sini juga saya menyediakan jahe ya. Ini jahe putih. Kalian juga bisa memakai jahe merah. Saya memakai jahe putih yang dimana semuanya ini sudah saya kupas dan sudah saya bersihkan. Dan jangan lupa ini juga ada kencur, ada kencur. Ini nanti buat tambahan ya, tambahan campurannya. Ini sangat efektif sekali buat kalian yang sedang mengalami batuk berdahak, sesak nafas, dan juga batuk kering ya. Nah, ini bentuknya ya. Ini palanya kita pakai separuh saja. Oke, kita ambil separuh saja ya. Dan ini sangat dianjurkan bagi kalian yang sekarang lagi mengalami batuk dahak, batuk kering, dan juga tenggorokan gatal ya. Oke, setelah tercampur seperti ini, kita ambil tempat ya, kita ambil gelas. Kita campurkan jadi satu, kita kumpulkan seperti ini. Lalu kita seduh memakai air panas. Nah, bentuknya itu sama seperti wedang jahe ya, cuman ini sudah ada beberapa bahan herbal yang sudah saya campurkan, dan ini penemuan terbaru saya ya. Dan ini masih ada satu bahan yang harus dicampurkan. Kalian bisa menambahkan garam ya, garam dapur sedikit saja seperti ini, sedikit saja. Oke, kita aduk seperti ini. Dan ini bisa kalian minum 3 kali sehari atau 2 kali sehari sesudah kalian makan ya. Jika kalian rutin meminum ini setiap hari 2 kali, insya Allah dalam 1 minggu suara kalian akan kembali semula, dan juga sesak nafas itu akan hilang, dan juga batuk dahak, batuk kering kalian akan sembuh. Jika kalian
yang lagi mengalami batuk berdahak, batuk kering, juga sesak nafas ya. Ini untuk membersihkan paru-paru juga. Ini juga bisa membersihkan lendir yang ada di tenggorokan kita. Dan ini juga sangat bagus sekali dibuat terapi untuk apa ya, kalian yang suka vokal atau nyanyi-nyanyi juga bisa. Ini akan bikin suara kita lebih merdu dan juga bisa lebih jernih ya, karena lendir-lendir itu sudah terkuras oleh bahan herbal ini. Oke, sekian dulu informasi dari saya. Semoga ini bermanfaat. Jika kalian suka dengan konten kami, silahkan di like, jangan lupa subscribe dan juga tekan tombol lonceng sampai berwarna hitam sehingga kalian tidak akan ketinggalan informasi herbal yang selanjutnya. Oke, semoga ini bermanfaat, semoga barokah untuk kalian semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.